Ukwebiwa kwemali kulo masipala yingxaki enkulu nanjengoko uqhwalela kwezezimali. Lo masipala unesabelo-mali enganiselwa kwizigidi ezingama-300. Isiqingatha siya kwimivuzo yabasebenzi, ubuqhophololo norhwaphilizo, yingxubakaxaka engxamele ukuba ityale incindi yekhala kulo masipala. Ngokwenene siyafuna ukutsho ukuba imali kamasipala ithe yakhutshwa kwi-akhawunti, yaye yimali lena eya kubantu esingabaziyo singumasipala. Umfelandawonye wemibutho abasebenzi kulo masipala ufuna iimpendulo. Batyholwa ngelithi kwiminyaka emibini edlulileyo kwalahleka izigidi ezi-2 zamarandi ngendlela efanayo. Kwiminyaka engaphambili edlulileyo 2017 and 18 kune-issues ebesizirayiza ngento ezichaphazela i-corruption. Enye yazo yile nto yokuthengwa kweplanti eyayi-36 million ya-end apha i-52 million yalo masipala. Eyesibini yokuhekhwa kwemali eyi-2 million kwamasipala. Sabhala sibhalela abaphathiswa bebekhona, sabhalelwa itroika i-leadership yalo masipala eyayikhona ngaphambili, zange kwenziwe. Bonke abasemagunyeni banikezwe umsila wengwe libhunga ukuba bathi thaca ingxelo ngale nyewe zingaphelanga iintsuku ezili-14. Yiloo nto ke i-council ithe yahlala kwiveki ephelileyo yathi isakufumana le ripoti ku-MPEC, yaqinisekisa ukuba make kwenziwe into yokuba u-MPEC eze neripoti egcweleyo kwiintsuku ezili-14. Umeya ngokunjalo eze neripoti, uportfolio head ka-finance eze neripoti, u-MM naye eze neripoti. U-CFO walo masipala ubekwe ekhefini elikhethekileyo ngelixa kusaqhutyekwa nophando. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns.